Сәлем барығыҙға. Һаумыһығыҙ. Нишләп шым ғына һөйләшәң ул? Нимә булды? Туңдырма. Әйәттә, Фатимабыҙ ауырып китте. Туңдырма ашаным. Шәпһең инде. Эйе шул. Бөтәһе лә каникулда рәхәтләнә. Һыуынырға кем менән барайым инде хәҙер? Мин хәҙер шәбәйем. Нисек итеп шәбәйәһең? Ҡан әле, тамағыңды күрәт әле. Ауыҙыңда. Аҡырайып шешкән бит. Мин һине дауалайым, әхирәт. Барыһа ла яҡшы буласаҡ. Өләсәйем шулай дауалай. Без бөтәбез дә тәбиғәт балалары. Шул тәбиғәт балалары дип мин гел генә әйтә киләм инде, биолог буларак уҡыусыларға әйтә торған идем, хәҙер ейәндәремә шулай тием, без бөтәбез дә тәбиғәт балалары. Ниндәй генә ауырыу булһын донъяла, уға тәбиғәттә бөтәһенә лә шифа бар. Шифалар улар үләндәр, таштар дауалайҙар, ризыҡтар дауалай, һыу һәм башҡа. Бөтә ауырыуҙарҙың да ҡапҡаһы булып, бөтә ауырыуҙарҙы үткәрмәй тороусы беҙҙә иммунитет дигән нәмә бар. Иммунитетты ныҡ булһа иммунитет, кеше ауырмай. Балалар да, шул иҫәптән балалар да ауырмай. Иммунитетты нығытыр өсөн дөрөҫ туҡланыу кәрәк, режимды һаҡлар кәрәк, тулыһынса, туйғанса йоҡлау, физик хәрәкәттәр. Һәм мин әйтер инем, тәбиғәттән алған борон-борондан беҙҙең халҡыбыҙ тәбиғи ризыҡтар менән туҡланған бит инде. Менә мәҫәлән, ҡорот мин алып килдем, бал, ҡымыҙ, улар барыһы ла әйтер инем, улар дарыуҙар. Мәҫәлән, ангина башланыр алдынан бит инде тамаҡ бер төрлө ҡымырйып тора, ҡысытҡан кеүек, ана шул ваҡыт тамаҡты сайҡатыр кәрәк. Әйтеп китәйем әле, 350 мең төр дарыу үләндәре бар, 350 мең төр. Шуның 30% ғына аптекаларда дарыуҙарҙың составында бар. Дарыу үләндәрен белер кәрәк, таныр кәрәк һәм дөрөҫ ҡулланыр кәрәк. Әсәй, был ниндәй үлән? Артыш ул таулы урындарҙа үҫә, мына еләктәре лә барында. Был артыш үләне дөйөм алғанда бик файҙалы фитонцидтары күп булыу менән, быны элек-электән борондан ҡулланғандар, төрлө нидәргә, ен-пәрәйҙәрҙе ғасыр өсөндә, шуны нитегәндәр, төтәтеп, шуның ыҫлағандар өйҙәрҙе. Шунан һуң менә уның емештәрен төнәтмә эшләргә була, һәм шул төнәтмә бик иммунитетты күтәрергә бик ярҙам итә. Шулай уҡ, мәҫәлән, тамаҡ ауыртып киткәндә, теш ауыртып киткәндә, ошоноң әҙ генә бер-ике генә шулай инәһен сәйнәп кенә йотҡанда ла, сәйнәп төкөргәндә лә даже, ана шул фитонцидтар шул тиклем ундағы булған бактерияларҙы үлтерәләр, шул тиклем ярҙам итәләр. Һәм тамаҡ та тиҙ генә шәбәйәсәк. Тамағыңды нисек дауалайбыҙ? Антибиотик менән, укол эшләргәме икән? Так, дарыу эсһәң, ашҡаҙаның ауырта инде. Миңә укол кәрәкмәй. Ауырта бит. Ауырағас, эшләтәбеҙ инде. Нишләп укол ти? Мин ангинаны нисек дауаларға беләм. Нисек? Бына алып килдем. Һин нимә? Туңдырма? Эйе. Тамағың шешкән бит инде, шул туңдырманы ашап. Ярамай. Кәңәш. Ангина яҡтырмаҫ өсөн Битлек кейеп йөрөйбөҙ. аяҡты йылыла, ҡорола тотабыҙ. Битлекте 3 сәғәт һайын алыштырабыҙ. Ҡулды һәм битте йыуырға онотмайбыҙ.
теш юғанда иртән һәм кисен тамаҡты сайҡатабыҙ. Һарымһаҡ — ул тәбиғи антибиотик. Лимонды ла онотмайбыҙ. Рәхәтләнеп һарымһаҡ ашайбыҙ. Кариес, фурункулез, синусит кеүек сирҙәр булһа, ангина тиҙ йоға. Үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Спорт менән дуҫ булығыҙ. Ауырымағыҙ. Тәмле генә. Ашайһыңмы? Һин нимә? Һыйлай мәхәрәт. Минең ауырығым килмәй. Табиптар шулай ти. Әгәр йыш тамаҡ шешә икән, уны сыныҡтырырға кәрәк. Туңдырма ашарға тине. Хәтәр. Ҡана әле, саҡ ҡына ашап ҡарайым әле. Тәмле шул. Ангина бер сәбәбе ул иммунитет төшүнкө була. 70-80% ангинаның сәбәбе ул стрептокок инфекция. Стрептокок бактерия арҡаһында шул ангина барлыҡҡа килә. Ангинаның тағы сәбәптәре ул һыуыҡ тейһә, мына кеше өшөһә, шул сәбәптәрҙең арҡаһында ангина барлыҡҡа килә. Тамаҡ эсендә биҙҙәр бар. Ул кеше араһында гландалар тип атала. Ангина башланғанда шул биҙҙәр шишенә. Икенсе, өсөнсө көнгә биҙҙәр ул аҡ налет менән ҡаплана. Юғары температура барлыҡҡа килә. Шуның арҡаһында кеше ныҡ итеп сирләй. Аяҡлары, ҡулдары һыҙлай. Сөнки шул стрептокок инфекцияһы ул йөрәккә, быуындарға, бөйөргә шул зыян килтерә, бик ҙур зыян. Өсөнсө, дүртенсө көнгә һәйбәт кеше дауаланмаһа, ул ангиналар абсцессҡа барлыҡҡа килеүе мөмкин. Шуның өсөн ангинаны һәр саҡ дөрөҫ итеп дауаларға кәрәк. Ангинаны терапевт врач табиптары дауалай, йәки лор врачтар дауалай. Дөрөҫ дауаланмаһа, шул ангиналар, алар абсцессҡа, тип әйттем бит инде, күсергә мөмкинселеге бар. Ул абсцесстарҙы тик лор врач ҡына дауалай. Ангинаны дауалаған мәлдә кеше күп итеп һыу эсергә кәрәк тейеш. Аның араһында мәтрүшкәләп сәй күберәк эсһә, но эҫе сәй эсергә кәрәкмәй. Күберәк компот эсергә кәрәк, морс эшләйҙәр бит инде, шул вареньены как-то болғатып һыуға эсһәң, ул да шәп була. Әйткем килә, ангина тик антибиотик менән генә дауалана. Антибиотикһыҙ ангина дауаланмай. Шуны аңларға кәрәк. Сөнки ул ангина йөрәккә, быуындарға, бөйөргә бик ҙур зыян килтерергә мөмкинселеге күп. Ангина менән кеше ауырмаһын өсөн кеше сынығырға тейеш, үҙен кеше һаҡларға тейешен. Шуның өсөн үҙегеҙҙе һаҡлағыҙ. Ангина хаҡында беҙгә лор табип Айҙар ағай һөйләне. Йондоҙло пациент. Беҙҙең йондоҙло пациент йырсы Фирүзә Париж. Бала ваҡытта мин шул тиклем сырхау бала булғанмын. Туңдырма яратам элек-электән. Бала ваҡыттан яратам. Һәм бер заман мин ул ваҡытта инде студент түгел, эшләп йөргән мәлине, бер заман сығырға йөрөбөҙ гастрольға. Минең тамағым шеште. Тамағым ике яҡтан да ҙур итеп тороп шеште, һәм мин һөйләшә алмайым. Һәм мин киттем лор врачҡа, ул миңә әллә нимәләр яҙҙырҙы, антибиотиктар нимәләр. Шунан һуң инде ул миңә тамағыңды өйрәт тине. Тамағыңды өйрәт һалҡынлыҡҡа, һалҡын һыуға, һалҡын аҙыҡтарға. Туңдырманы алам да ашайым, һәм
Әйткәндәй, йырсыларга, артистларга бит инде әйтәләр, симешкә ярамый дип. Мин һәр вакытта симешкәне көн-төн айырып тормыйм, ултырып ашайм. Һәр авыру ул кешенең башында. Һез әгәр дә позитив настройда булһагыз, авыру килмәячәк. Хөрмәтле телевизор караусылар, Һәр төрле ауруды еңеп дауалап була. ангинаны туңдырма менән, Ҡолаҡ ауруын атитты чупа-чупс конфеты менән. сирегеҙҙе яшермәгеҙ, ваҡытында дауаланығыҙ. Иң мөһиме беҙҙең тапшырыуҙы ҡарағыҙ. Сөнки ул дауалау сифатына эйә. Ысынмы ни? Ысын, бәйләнештә булайыҡ. Пши! Сәләмәт бул.